Кертахь Рустам ма вий? Рустам вац, Рамзан ву кертахь. Рамзан ву. Мела, цу кертахь а меттиг ма яц. Масукаш Рамзан. Шийла Рамзан. Алле, вай ма доккха хӀума до. Дала делла кхара иштта. АллахӀ Делора. Цкъа а гина хӀуманаш ма дацара вай берашна хӀокхул маршо юй. Дала сагӀа делара цу Рамзане. Амин. Амин. Массара. Доккха хӀума донар, маьрша иштта заниматься дан йиш хилар. И Дала сагӀа дойла, Рамзан. Вот пехота Рамзана Кадырова. Майрбекега аьлла сайн, цхьа пехотинец хьаэца хьайна аьлла. Мухьаммад, хьо юкъаэца аьлла ас иза Майрбекега. ХӀа? Юха хьадистий? Вай гергара ву иза. Молодец. Германа ма дика ба. А? Кхузахь ца караво цунна лата. Германа бу лата. Ну, давай, шен заниматься.